Níl go leabhdíte? Learning. Cedaí. Pôl agus a chuirde. Bhfuil tá mise gur píí na léomh bhí ar Glor. Ach má go le léomhúí bheith difriúr. Féach, hit, pól, péist. Tá sé san isce inis. Tá sé ag cuine. No. Déní te slib. No. Cefa. Robot. Tá menas robot. Go díad tá menas robot. Ní má chuir craice ba hon an na níd. Yeah, do a twinkle, twinkle. Ní te na scéní de bhfuil? No. So nára me bhga bheith me. So éis le se. San isce. Hop ar sa áine. Suas leat a fód. Suas leat a mo réim. Suas le pól. Suas leis a réim áine. Féach. Hits pól péist. Tá se san iscinis. Tá se cuine. Ach tá áine a gáidí. Tá Mickey a gáidí freisin. Ceagbí sa. Oh, A seo nó bailach nos robot. In shot. A bail se. Yeah. Dan na bhí me se bh léomh. Dasach na léomh me, bhí me nos robot strup me. Hop ar sa áine. Ach, a bheith sin sin na línta be an sin agus san sin. Spáín se sin éis chuir hí a caiint. Tú caithe tú do glóra arú. So aber hop ar sa áine. Mar sí áine dúirte. Agus an sin bena tá na línta be an seist. Suas leat a fód. Suas leat ar mo réim. Ní eann tú suas leat a fód, suas leat ar mo réim. Bhí nach in No. So gasúd, tíir me sin mar se hat éis agus bei si tú gaiisteir. Tu bré? Tá. Hop ar sa áine. Ang me se rot am chun sin deir sin mí. Suas leat a fód. Suas leat ar mo réim. Nis, becinn si sin, níl siad a caint, ach tá muid a fósa ginn se scéalaí, so caihan muid a rá amach go dead, aber mar se ha. Suas le pól, suas leis ar réim áine. Mis deile me se ar réim. Ar réim, bhí séú an a rá, ar réim áine. Mis aber se, féach! Aber féach! Hit, pól, péist. Aber da? Ar téim go tú áine. So na tú bhar léamh ná bíd in na stad mar sin an nós robot. Tá na focail agus steach ní dí le steach le chéile go deis. So, ára a Glor tú áine. Hop. Aber ceach ar sí. Hop! Tá sí chosásta brennara. Cuineart? Sí caiinte ríist? Dus mag je maar zo slaat en maar weg zie je. Zie je aan, zo slaat en maar green. Nog maar? Abrechen. Oké. Hop! Zo slaat en